Сёння ў нашай краіне. Ну што ж, да салідарнасці з рэпрэсаванымі пратэстоўцамі заклікаюць не толькі праваабаронцы і палітыкі заходніх краінаў, у прыватнасці, вось у шэрагу гарадоў суседняй Польшчы вызваліць усіх затрыманых і спыніць рэпрэсіі ад уладаў Беларусі запатрабавалі актывісты анархічнага руху. Заўтра падобная акцыя адбудзецца ў Варшаве, і она адбудзецца пад вокнамі беларускага пасольства роўна 13 гадзіне, таму гледачы, якія знаходзяцца ў Варшаве, калі ласка, далучайцеся да акцыі, пра гэта гавораць арганізатары. Між тым, ужо зараз з намі ў студыі знаходіцца адзін з актывістаў анархічнага руху Беларусі Ігар Аліневіч. Ігар, добрый вечер. Добрый вечер. Для пачатку сітуацыя у Беларусі. Усім сёння задаю гэтае пытанне: як яе можна ахарактарызаваць, як яе можна назваць, что адбываецца? Ну, к сожалению, за 20 лет управления этой диктатуры Беларусь превращена в одну сплошную тюремную зону. Запрещено все. У людей отобрано все, что можно отобрать. Впереди только пропасть. Каждый год ВВП сокращается, количество рабочих мест сокращается, реальный заработок падает, репрессии ужесточаются. То есть вопрос, какое будущее может быть в этой стране при этом режиме? У гэтай зоне. Калі вяртацца да вось анархістаў менавіта, таму што сітуацыя з імі таксама вельмі паказальная, вельмі шмат сярод затрыманых і якраз складаюць прадстаўнікі анархічнага руху Беларусі, і вось нават сённяшняе паведамленне, што ў Мазыры ў мясцовай анархісткі таксама там знайшлі нібыта два пісталеты, сцягі, нібыта экстрэмісцкая літаратура. Ты таксама сядзеў і, можна сказаць, таксама меў такі вобраз такога ворага народу, як лепяць улады Беларусі з анархістаў. Чаму менавіта анархісты? Ці сапраўды сітуацыя тлумачыцца тым, што менавіта анархісты з'яўляюцца сёння найменш кантраляванай альбо ўвогуле некантраляванай часткай супольнасці Беларусі? Яны вельмі арганізаваныя і, як паказалі, напрыклад, пратэсты ў тым жа Берасці, могуць з сацыяльнымі лозунгамі ачоліць пратэсты. Ці вы з'яўляецеся вот такім ворагам для дзяржавы Беларусь? Ну, в первую очередь я хочу сказать, что режим все эти 20 с лишним лет, он живет образами внутренних и внешних врагов. То у нас Америка, то Европа хотят разрушить, то там украинские радикалы. На этот раз, ну, настала череда анархистов. Но сегодня есть еще один такой специфический момент, почему именно анархисты. Если вы заметили по реакции народа на анархистские лозунги, то они пришлись очень даже по душе. Например, для народа дармоед, бюрократ, директор, мент. Ну, не добавить, не отнять. То бок анархісты па сутнасці сёння з'яўляюцца такім выказнікам вось гэтых чаканняў беларусаў і выказваюць тое, што насамрэч адбываецца, вось гэтыя сацыяльныя лозунгі не пра мову, не пра там сімволіку і так далей, а тое, што тычыцца кожнага беларуса незалежна ад яго поглядаў. Понимаете, декрет номер 3 это всего лишь еще одна капля такая значительная, которая переполнила чашу народного терпения. И дело ж не только в смене элит. Дело в том, что народ понимает, где мы живем, что дело не в элите, дело в том, что весь госаппарат, он прогнил полностью. То есть с этим государством уже нету никакой перспективы. Потому что любой начальник, он ответственен не перед людьми, он ответственен перед вышестоящим руководством. Вот и все. Зачем, спрашивается, отвечать перед народом, если свои же прикроют? Тут яшчэ цікавы момант наконт вось гэта малявання тэрарыстаў з анархістаў. Адначасова ўлады раскручваюць і такі вобраз ворага з прадстаўнікоў патрыятычных ваенізаваных рухаў, таксама нацыяналістаў. Як увогуле гэта можна зразумець? Яны па сутнасці спрабуюць сумясціць чорнае і белае, тое, што ў рэальным жыцці не сумяшчаецца, калі бяруць людзей, якія прадстаўляюцца нацыяналістамі, і пры гэтым у іх знаходзяць анархічныя нібыта сцягі. Як вось гэта можна патлумачыць? Улады самі не разумеюць, хто такія анархісты? Вы знаете, я еще помню конец 90-х, вот начало 2000-х, когда в стране еще существовали кое-какие организации, действительные, не фейковые. Сейчас в этой тотально зачищенной Беларуси ничего уже толком не осталось. И угрозы, их нужно придумать. Соответственно, их высасывают из пальца. А когда высасываешь угрозу из пальца, соответственно, случаются вот такие вот парадоксы. Смешивают националистов, анархистов, там, боевиков там, и обычных протестующих. Вот. Получается и такая белое. Эклектика, которая не имеет никакого смысла. Например, по той же анархистке из Мозыря. Кстати, это жена Сергея Романова, который фигурировал в тех самых фильмах. Что там показали? Там показали флаг, брошюры, резиновый нож и два пневматических пистолета. Но при этом с припиской, что оружие направлено на экспертизу. А если бы они нашли водяной пистолет? А почему бы им не прийти в клубы пейнтболистов, страйкболистов? Это же вообще уже диверсионные группы получается. Калі акрэсліваць Маразм. Калі Маразм. акрэсліваць рэпрэсіі супраць прадстаўнікоў анархічнага руху ў Беларусі, ці можна, ну, згадаць яшчэ кагосьці, акрамя вось затрыманых у часе акцыяў недармаедаў? Пра каго найперш варта гаварыць? До 15 марта были задержаны еще ряд деятелей анархического движения, например, Мария Рабкова, которую также упоминали в фильме, дескать, она там чуть ли не получала опыт и поджигала что-то в Украине. Но это смешно, почему там к ней нету вопросов, а здесь у нас такие осведомленные чекисты, которые все знают, почему они только сейчас об этом вспомнили. Калі гаварыць пра гэтыя рэпрэсіі супраць анархістаў, ці можна гаварыць, што ўладам удалося знішчыць, в прынцыпе, такое ядро, знішчыць, ну, абезгаловіць анархічны рух, альбо ўсё-таки сіла яго якраз у аўтаномнасці і, в прынцыпе, та яго знішчыць немагчыма? Да, огромное преимущество анархистов перед централизованными структурами – это децентрализация. И я очень надеюсь, что далеко не все попали на превентивные аресты, далеко не все были арестованы 15 марта. Тут хотел бы сказать, что наивно было полагать, что власть приоткручивает гайки для того, чтобы дать людям свободу. Если власть приоткручивает гайки, только для того, чтобы потом очень сильно дать по голове. Каб высунуліся актыўныя, якія знаходзіліся ў ценю? Да. Я считаю, что идет очередная зачистка политического поля, потому что ситуация, хоть она уже в стране достаточно отчаянная, но всегда ж может быть и хуже. Ігар, акрамя вось сацыяльных лозунгаў, якімі аперуюць анархісты, ці можа прыдасца дэмакратычнай супольнасці якраз вось гэта тактыка аўтаномнасці, якой прытрымліваюцца анархісты? Ці яна дапаможа ў сённяшняй сітуацыі рэпрэсіяў? Я считаю, что главная тактика в борьбе с диктатурой – это децентрализация. И я очень бы хотел, чтобы простые граждане, которые не согласны с тем, что происходит, которые хотят протестовать, чтобы они больше ориентировались на самих себя, чтобы они сплачивались и действовали в своих коллективах, а не следовали просто за вождями. Никакой вождь, даже самый талантливый, не может взять все и сделать. Сила, она в народной самоорганизации. Яшчэ хацеў напрыканцы, сёння запытваю ўсіх гасцей такое агульнае пытанне: хто альбо што можа спыніць Лукашэнку сёння? Знаете, много ответов уже было на эти вопросы. Ну, а адказ анархіста? То есть я считаю, Всенародное прямое действие, массовые забастовки, гражданское неповиновение. Когда парализация политической, экономической жизни, вот тогда эти чиновники, дармоеды, вот тогда они по-настоящему затрясутся. У кожным выпадку трэба памятаць, што іх все-таки всяго толькі тысячы, а нас мільёны, і сіла все-таки за намі і праўда таксама. Ігар, дзякуй вялікі за размову. Вам спасибо. Дзякую. Я хочу спадарству нагадаць: анархіст Беларусі Ігар Аліневіч быў.